Сотворившему вся. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Упование наше, Господи, слава Тебе. Господи, помилуй. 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 Тебе, Господи. Аминь. Господи, воззвах глас шести. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего. Внегда ограждение о сынах моих. Изведи из темницы душу мою, исповедатися имени Твоему. Победу имея и Христе, юже надо на крест возшел еси, да во тьме смерти седящия воскресишь собою, иже в мертвых свобод источаяй живот от своего света, всесильне Спасе, помилуй нас. Мене ждут праведницы, дондеже воздаси мне. Днесь Христос смерть побрав, якоже рече, воскресе. И радованием мирови да нарова, да вси взывающе песнь Творцем, Источниче жизни, неприступный Свете, всесильне Спасе, помилуй нас. Из глубины воззвах к Тебе, Господи. Господи, услыши глас мой. Тебе, Господи, сущаго во всей твари грешника убежим. На небеси сам жим беши, во аде побрал еси смерть, во глубины морския тамо рука Твоя, Владыко. К Тебе прибегаем, Тебе припадающие молимся, воскресителю внемлеши гласу моления моего. Крестом Твоим, Христе, хвалимся, и воскресение Твое поем и славим. Ти бо еси Бог наш, разве Тебе многое небе? Яже Ты беззакония нас речи: Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебе очищение есть. Просветителя нашего, просвещающаго всякаго, человека, бидев Предтеча, Крестителся пришедша, радуется душею и трепещет рукою, показуетего и глаголет к людем: Сей избавляяй Израиля, свобождаяй нас от истления. О безгрешный Христе Боже наш, слава Тебе. Имене ради Твоего потерпех Тя, Господи. Потерпе душа моя в слово Твое, упова душа моя на Господа. Избавителю нашему, от раба крещаему и Духа пришествием свидетельствуему, ужасшася зряще ангельская воинства, глаше с небесе принесеся от Отца, сей егоже Предтеча рукою крещает: Сын мой есть возлюбленный, о немже благоволих, Христе ныне да уповает Израиль на Господа. Иорданския струи Тебе источника прияша, и утешитель в виде голубине всхождаша, преклоняет вверх преклонивый небеса, зовет и вопиет брени Зиждателю, что ми повелеваеши, яже выше мене, аз требую Твоего крещения, о безгрешный Христе Боже наш, слава Тебе. Яко у Господа милость и многое у Него избавление, и Той избавит Израиль от всех беззаконий его. Выне в Тя грядуща, Христе, к Себе предтеча и крещения просяща, с трепетом возопи, что ми повелеваеши, яже паче еси ни совершити, о всесильне Господи, како рукою коснуся Тебе, рукою вся содержащаго дигня паче, крести раба Твоего. Хвалите Господа, вси языцы, похвалите Его, вси люди. Явихся вся человек ныне, приступен Тебе бых, естеством неприступный, волею обнищах богат сый, яко да обнищавше обогащу, нетлением и избавлением приступих крести, тлению не подлежащаго, и миру тлы взымающаго. Яко утвердися милость Его на нас, и истина Господня пребывает во век. Содержим есмь отвсюду, и камо бежати не думеюся, рече Зиждителю предтеча: поток си пышный, щедре, како оботья речныя, вшедшаго премудрость Твоею изливающа спасение почитающим Твое святое Слово явление. Слава, глас шести. Слава. След слава точе. Отцу и Сыну и Святому Духу. Во плоти светильниче, Предтече Спасов, в разъявлении неплодныя драже сущаго от Девы, Емуже с игранми во утробе поклонился еси и крестил еси во водах Иорданских. Всего молимся. Молимся, Пророче, будущих избежати треволнений. Благослови, Отче, на вечернята входа и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Бог Слово явился плотию роду человеческому, стояше креститися во Иордане и глаголаше к нему Предтеча: Како простру руку и прикоснулся верху держащаго вся всяческая, аще и от Марии еси Младенец, Славим Тя, Бога, превечняго по земли ходящи. Певаем ми о Серафим, Иерарх, Владыко, Крещателе, научися непостижиме, Господи, слава Тебе. Свете тихий, святыя славы, безсмертнаго Отца Небеснаго, святаго, блаженнаго Иисусе Христе, пришедше на запад солнца, видевше свет вечерний, поем Отца, Сына и Святаго Духа Бога, достоин еси во вся времена пет быти гласи преподобными: Сыне Божий, живот даяй, темже мир Тя славит. Господь воцарися, в лепоту облечеся, облечеся Господь, силой препоясася, Господь воцарися, в лепоту облечеся, ибо утверди вселенную, яже не подвижится. Господь воцарися. Рцем: Господи, помилуй. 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 Помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Аминь. Сподоби ни, Господи, престая вечер да се запазим от грях. Благословен си, Господи Боже на отците ни, хвально и прославено да е името Ти во веки. Аминь. Да бъде, Господи, милостта Ти над нас, според както Ти се уповаваме. Благословен си Ти, Господи, научи ме на Твоите наредби. Благословен си, Владико, вразуми ме чрез Твоите наредби. Благословен си Ти, Светий, просвети ме с Твоите наредби. Твоята милост, Господи, е вечна, делата на ръцете си не изоставяй. На Тебе подобава хвала, на Тебе подобава пение, Теб слава подобава, на Отец и Син и Светия Дух, сега и всякога и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Подай, Господи. Подай, Господи. Подай, Господи. Подай, Господи. Подай, Господи. Подай, Господи. Пресвятая Богородице, спаси нас. Тебе, Господи. Аминь. И духови Твоему. Тебе, Господи. Тебе, Господи. Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Воскресением Твоим, Христе Спасе, ангели поют на небесех, и нас на земли сподоби чистым сердцем Тебе славити. Врата сокрушив медная и двери адовы сотри, яко Бог всесилен, Род человеческий паче воскресил еси, сего ради мы согласно вопием: воскреси из мертвых, Господи, слава Тебе. Тления нас древняго Христос исправити хотя, на кресте пригвождается и во гробе полагается, егоже мироносицы жени со слезами искахо, плачуще глаголахо: ови нам, Спасе, всех, како изволил еси во гробе вселитися, вселивися же хотя, како окраден был еси, како преложился еси, кое место Твое живоносное сокрытело, но, Владыко, яко обещался еси нам, явися и утоли от нас рыдание слез, плачущимся же нам ангел к ним возопи, от плача преставше апостолом рцыте, яко воскресе Господь, мирови даруяй очищение и велию милость. Распнися, яко восходил еси, Христе, и смерть погребением Твоим пленивый, тридневен воскресал еси, яко Бог со славою, мирови даруяй бесконечную жизнь и велию милость. Слава, глас четвертый. Слава Отцу и Сыну и Святому Сега отпускащ Твоя раб, Владико, според думата Си с миром, защото очите ми видяха Твоето спасение, що си приготвил пред лицето на всички народи, светлина за просвета на езичниците и слава на Твоя народ Израиля. Светий Боже, Светий Крепкий, Светий Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети, исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Ангельския силы на гробе Твоем истрегощи и омертвеша, и стояше Мария во гробе, ищущи пречистаго тела Твоего, пленил еси ад, не искусився от него, сретил еси деву, даруя живот, воскреси из мертвых, Господи, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Память праведнаго с похвалами, Тебе же довлет свидетельство Господне предтече. Показа бо ся еси воистину и пророков честнейших, яко и в строях крестити сподобился еси проповеданнаго, темже за истину пострадав, радуяся, благовестил еси и сущим во аде Бога, явившагося плотию, вземлющаго грех мира и подающаго нам велию милость, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Во Иордане крещающуся Тебе, Господи, троическое явися поклонение, родителев бо глас свидетельствоваше Тебе, возлюбленнаго Тя Сына именуя, и Дух в виде голубине извествоваше словесе утверждение: Явлейся, Христе Боже, и мир просвещей. Слава Тебе. Господу помолимся. Господи, помилуй. Аминь. Утверди, Боже, благочестивия и христолюбив болгарский народ в святата православна вяра, православните християни и тоя свети храм во век века. Честнее и почтима от херувимите и несравненно пославна от серафимите, нетленно родила Бог Слово, Тебе, която си истинската Богородица, ние сега тук величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отче Тодоре, благослови. Сложаштаго, благословящаго и нас освящающаго, Господи, сохрани на многая лета, на многая лета, на многая лета, отче Тодоре. Аминь. Аминь. Аминь.